Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа раԥхьа даҭаан ибеит ареспубликатә мҩа Ԥсоу-Егры арлашаразы Аҟәа Очамчыра ахәҭаҿы аусурақәа ахьынӡанеихьоу. Актәи аетап аан 600 шьаҟа арсын, аҩбатәи аан 560 шьаҟа рышьақәыргылара азгәаҭоуп, иҳәеит Аԥсны акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба. Урҭ рахьтә 300 шьаҟа Аӡҩыбжьа инаркны Гәылрыԥшьынӡа иадырсхьеит. Аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп Аиааира иахьыԥшымра ирымшныҳәа азгәаҭара аҽнынӡа. Как себя ведут светильники на той стороне, в Очамчирском районе? На той стороне светильники хорошо себя проявили. Сейчас они все, ну, в принципе, особо перегоревших светильников нет, но есть проблема. 12 опор уже сбили. Из 600? Да, из 600 опор 12 опор сбили. Но был запас в Черноморэнерго, пока есть запас, их меняют, но потом уже надо будет их приобретать. Сейчас от центра Гулрыпша до Адзюбжинского поста опоры установлены, идёт протяжка провода. И дальше уже от Лабры в сторону Очамчиры, как вы и давали нам поручение. Вообще мы планировали до Ткварчельского поворота, но вот за счёт экономии нам удалось ещё приобрести 109 опор, и мы до железнодорожного переезда в город Очамчира тоже будем освещение делать. Анаҩс Аслан Бжьаниа аӡиас Кәыдры аҟәара арӷәӷәареи аӡышьҭра рыцқьареи рзы аусурақәа рцашьа дахәаԥшит. Араҟа аиланхарҭа ҭыԥқәа амшцәгьақәа раан аӡы рыҵамларц аекологцәа иҟарҵаз алкаа Аԥсны Ахада данақәшаҳаҭха, аӡышьҭра рыцқьара нап аркын. Уи азы Аслан Бжьаниа ирезервтә фонд аҟынтәи 60 миллион мааҭ аԥара азоужьын. На протяжении 2200 метров проложили канал, и реку мы убрали оттуда, с той стороны. Вся река шла там. Река могла уйти именно в аэропорт через дорогу. Был большущий паводок. Здесь 1,5 метра глубины было. Наша задача сейчас его доработать и дочистить. И дальше. Вот на той стороне, видите бугор? Вон там, вот это 1,5 километра. Это старая дамба. Как она должна идти? В самом деле, это его пойма реки. Она заполнила эту пойму реки и ушла туда. Наша задача сейчас его вернуть сюда и создать береговую линию. Иҟаҳамҵацызгьы егьынхаӡомызт, абра Уарчагьы Ӡҩыбжьагьы иааихҵәаны аеропорт инеиуан. Даара ԥхасҭа дуқәа аанаҵон, аха анцәа иџьшьарала ҳус маншәаланы абас ианаҟала, аӡы арахь ианҭала, нас ҳарманшәалеит, иаргьы ҳарманшәалеит, аха ушьҭа еиҭа аусқәа аԥхьа ирацәаны ишьҭоуп, аха уигьы маншәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳазҿу аус даара ибзиоуп, аиҳабырагьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, абри адгылара ахьыҟарҵаз. Аслан Бжьаниа даҭаан ибеит Очамчыра ақалақь амшын аԥшаҳәа, уаҟа ишьҭарҵеит ахаҳә ҟьаԥс, еиҭарҳаит аҵиаақәа, атәарҭақәа ргылоуп, ишьақәыргылоуп аӡыршә, иҟаҵоуп алашара, иргылоуп аспорттә ҭыԥ. Витали Дарасилиа ихьӡ зху Очамчыратәи астадион хадагьы гәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Иара аиҳабы Нодар Цудиа иҳәеит, астадион иагу иабзоу атәы иазгәеиҭеит аиԥш зеиԥшу иԥсабаратәу агазон ашьапылампыласырҭатә дәқәа рҿы Аԥсны ишыҟам. Поле хорошее, но его нужно доработать. Вот его бы сделать тренировочным, а это основным. Потому что взрослые команды жалуются, убивается поле, когда много играют. И чтобы тренировочное создать, это перед Гализгой. Там. А там что было раньше? Там и было раньше тоже поле. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Очамчыра араион активи реиԥылара мҩаԥысит. Уаҟа фымз ирылагӡаны араион инанагӡаз аусурақәа ртәы аихшьаала ҟаҵан. Араион ахада Беслан Бигәаа иҳәеит, абиуџьет 42 миллион инацны ишаланагалаз планла иарбаз 126 миллион мааҭ рхаҭыԥан. Абиуџьет анамыгӡара, араион аҿы иҟоу аԥсыӡ чашылеи ахәшеи ҟазҵо азауадқәа аԥсыӡ аҟамзаара иахҟьаны аус ахьырзымуз ауп. Ахамса амаан аекономика араион еилаҳаит. Ахамса мацара аекономика канажьит. Ахамса аныҟоу, амандарина аныҟоу, ачаи аныҟоу, атурист даныҟоу, аҩы уатка ҭзыжьуа даныҟоу, ацха аныҟоу, нас ауп ахамса маар егьи иҭнагоит. Аџьықәреи ҟамлар ачаи иҭнагоит, ачаи ҟамлар амандарин иҭнагоит. Убыс ауп ишыҟоу, убыс ауп аус шауа. Абри зегьы арҿиара аҭахуп. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи адотациақәа 18 миллион мааҭ инацны араион ахь иаашьҭын, убасгьы миллионк инеиҳаны Аиааира иахьыԥшымра ирымш азгәаҭаразы. Аиԥылараҿы Очамчыра араион актив иалахәыз азҵаарақәа рырҭеит Аԥсны Ахадеи аԥыза-министри. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.